Di jantung hutan ceria yang selalu diterangi sinar matahari, di mana bunga-bunga mekar sepanjang tahun dan sungai berkilauan memantulkan pelangi, hiduplah seekor burung pipit kecil bernama Pipo. Pipo memiliki bulu coklat keemasan yang paling cerah di antara teman-temannya, mata yang besar dan bulat penuh keingintahuan, serta hati yang lapang seluas hutan itu sendiri. Dia selalu terbang riang, menyapa kupu-kupu dan kunang-kunang, dan yang paling Pipo suka adalah menolong siapa saja yang membutuhkan. Setiap kali ada kesulitan, Pipo adalah yang pertama muncul dengan senyum lebar dan semangat membara. Suatu sore yang hangat, saat sinar matahari menembus celah dedaunan, Pipo sedang bertengger di dahan pohon ek tua, menikmati nyanyian jangkrik. Tiba-tiba, telinga kecilnya menangkap suara isak tangis yang pilu. "Hiks, kancing beri merahku. Hiks, hilang." Isak suara itu. Pipo terbang turun dan menemukan Kiko, seekor tikus ladang kecil yang pemalu, sedang duduk di bawah jamur merah dengan hidung berkedut sedih. Kiko menatap lubang kecil di kemejanya, tempat kancingnya seharusnya berada. "Aku sedang bermain kejar-kejaran dengan temanku, dan kancing beri merahku terlepas, pasti jatuh di dekat sungai. Tapi aku terlalu kecil untuk melihatnya di antara rumput tinggi." Jelas Kiko dengan suara parau. Pipo dengan semangatnya yang tak pernah padam langsung mengangguk. "Jangan khawatir Kiko, kamu punya kaki yang cekatan di darat, tapi aku punya mata yang tajam dan sayap yang lincah di udara. Ayo, naik ke punggungku." Kiko, yang tadinya ragu, akhirnya tersenyum tipis dan naik dengan hati-hati ke punggung Pipo. Bersama-sama, mereka terbang melintasi bunga-bunga, menuju sungai yang berkilauan. Pipo terbang rendah, matanya yang besar dan tajam menyisir setiap jengkal tepi sungai yang rimbun. Pipo terbang rendah, matanya yang besar dan tajam menyisir setiap jengkal tepi sungai yang rimbun. Mereka melewati bebatuan licin dan bunga-bunga liar yang tumbuh subur. Kiko menunjuk ke arah tumpukan daun kering. "Mungkin di sana, Pipo." Tapi Pipo menggelengkan kepala. "Tidak ada di sana, Kiko." Tiba-tiba, Pipo menukik tajam ke arah genangan air jernih. "Itu dia," serunya. Di antara kerikil-kerikil kecil di dasar sungai dangkal, tampaklah kancing beri merah Kiko, berkilau seperti permata. Pipo dengan hati-hati menggunakan paruhnya yang mungil untuk mengambil kancing itu, lalu terbang kembali ke dahan pohon, ek tempat mereka pertama kali bertemu. Kiko melompat turun dari punggung Pipo, matanya membesar dengan rasa tak percaya. "Kancingku, kamu menemukannya, Pipo," seru Kiko, suaranya penuh haru. Pipo tersenyum bangga sambil menyerahkan kancing beri merah itu kepada Kiko. Kiko langsung memeluk kancingnya erat-erat, kemudian menoleh ke Pipo dengan senyum lebar. "Terima kasih, Pipo. Kamu adalah pahlawan sejatiku. Aku tidak akan pernah melupakan kebaikanmu." Sejak hari itu, Pipo dan Kiko menjadi sahabat terbaik. Kiko sering membawakan Pipo biji-bijian lezat dan buah beri manis, dan Pipo selalu ada untuk Kiko, baik itu saat Kiko kehilangan sesuatu, membutuhkan tumpangan terbang melintasi sungai, atau hanya sekadar teman mengobrol di bawah sinar matahari. Seluruh penghuni hutan ceria tahu bahwa Pipo si burung pipit kecil adalah si pipit penolong yang selalu bisa diandalkan, dan persahabatannya dengan Kiko menjadi contoh kebaikan dan tolong-menolong di seluruh hutan. Mereka sering terlihat bersama, berbagi tawa dan petualangan baru, karena Pipo tahu menolong orang lain adalah petualangan terbaik dari semuanya.